Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 22 tarík januwari 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé zeddúr sobor goríba, héddur faidat táiba. Ó Rohingya báiyain ókkol, duniya yián fosad, moille ba cánti di, fosad ottú azor óiba de, éçe uggúa cúru óibo. Tóile héçe Allah bóli óre kamiyabi ki loi óre duniyaittú zor hoddé cis yiánoré gom gorí só, báfi só. Añárar Rohingya kiccú báiyain Amerikattú aiccé, umra goríbolla, tarallá dol óilam. Ar next video t incállah tarallá kiccú, tarar hotábattara hoiyí diyum, kiccú boyan goríyum incállah, Allah toufik dile. Ar dusra deki aijjar hotár mazé beci issá ICJ r mazé ziyán ekkán masala soler, yiánor uore Februarir 1 tarík, 25 tarík óite 28 tarík fán mamala solibo. Héçe kessú ó dase baza dedde, ICJ r mazé ham goríbolla. NUG hoddé añí age zaiyum, military hoddé añí age zaiyum. Duniyai sorkar mainne de hare, NUG re. Hotá hoddúr bec kom óiye só. ICJ ttu ekkán ammin cá goríbo. Ítarattú fulin nái. Ammin cá goríbo, en hoiyé de yián cá goríbolla. Tóile ítara hodún FIR sorkar, decót no bidecót, ítarar uore ki ammin cá goríbo? Zarar uore moddima charge asé, ítararé ulte óre bañdí diyé. Min Aung Hlaing e óre bañdí diyé. Dec átottí zaiboi goi bóli guñça dec báñgi diyé. Lekin toóu dec átottí zará zaito noder. Ene tele tele fak, tele tele fak. Tara tara bútotti fak asé, baáttu hodún maincóre hoijja bazar diyé de, ibá óiye de political issue. Mani politics mani óilde ki beimani. Beimani issue. Moredde ítar honó laf nái. Decólla morer en hoddé. Toi ítar honó laf nái, ítattú ekkán guccá adde, hóoc edde ekkán guccá asé de. Ene ze morer uzu jahannamot, ze morer hítar fuzziyán dukó far. Jonnotot zai faittó. Musolmanottú ekkán sistem asé. Tuñí zodi moijjó de óile Allar rastar mazé, kiyá musolmane beggúne hoi fare de ki Allaye zar zar rizik tare tare dedde yián. Zar zar rizik tare tare dedde óile fuaindor sinta ká tuñí loiba, fuaindor ki fuainde tuáñe háibo de. Toi hé hísabe tuáñr gán tuñí urusul di félai faror. Fuaindor ki fuainde tuáñe háibo de. Tuáñttú fuaindore ador lagedde, kiyá? Baba hoi fuainde berai doredde. Dhoóñr óile ká fuaindore engori ador no lage? Fuaindore dud há diya zengori ador lage, engori dhoóñr óile ador lage né, galottú bac uçé. Kiyá híte engori zaf mari berai no dorer? Berai dile baf fetto ói zargoi, fua hánda ói giyói. Há? Hodún sistem asé. Étalla musolmanor sistem loi, ítara sistem loi bec kom. Tóile cis híyanore hítara tele tele fak asé bútore, añárare, duniyaire, forar din bekkúne zane yó, toóu dahái no de duwa. Ibare hoó de misá politics. Tóile cis híyanor uore onora fikir goró, eçe uggúa part aiccé, kiyá? Moddima head office or torfottí goijjé de eçe, intú goijjé Gambiyat. Maincór ata goráiye. Héçe moddima zeçe yíantu hañsé, héçe beçiyar maincór loi yíantu goráiye, hítara tokkor tokkor zai faribólla pelin bára diya no foribó. Toi hítarar loi gorái baade yíantu moddimar mazé ítarattú azir ówa goi foribó fán. Sistemore bicí dhoilla bodhoilla gorí goijjé. Toi Min Aung Hlaing e yían buzí fari, head office ot aiccé de kissú ham fán. Manúic di feçáiye de. Baki di feçáiye de ódde óile yíano gom óiye. Zará añárálla ham gorér hítara héto bekuf né. Zará international court ot giya goijjé hítara héto bekuf né. Ítara ham gorí no zaibo no de. Manúic di feçáiye hotá hoibó dóri. Hétte intú eçe di feçá buittó Rohingya di, Rohingya loibi né, kissú Rohingya losé na en hoiyóre. Hé, yad asé Rohingya loiyum buli hoi intú eçe di feçá forer manúic. Uldho ói giyói diwa. Toi ei cis yián hañsé aile kissú ham ó deri. Cis yián abbar 6 mac fán boi táa boille eçe bútore koume ham no faiyére oinno ham ezzonore ezzone maramari ó gorówa. Gór fura de, mare, dóre, héçe bútore bout dhoilla, borgua sorgua, neta meta uçé, toi sorgua loi borgua loi fúan. Toi héilla meilla neta meta uçé, híin abar bout dhoilla bodhoilla goré, Eto dóilla no óin. Ín baade hoddin baade aiyóre abbar 6 mac furai gilí goi. Furaibar ottú óite óite ar abbar zaiyóre de asé, ICJ r mamala ailé íba ekkán nizam. Neta óbola, ecce sinor bútore hodún kéla sole dibe, politics misá. Háñsa nái, Kurane politics no de. Baki zo, 22 tarík óite 28 tarík fán solibó de Rohingyar mamala yíanor mazé NUG age zar, Bormar military torfótte age zar. Duniyaiye NUG re government mainné. Ene yá military sáza keéngorí dibou? Military re sáza keéngorí dibou? Gembiya mokoddima goijjé de Bormalla, Bormar decólla, guñça decólla. Ekzonolla háilla keno, guñça decólla en hoilé eçe, public óite cúru goríyore sorkar foijjonto, military óite cúru goríyore eçe bekkún goilla. Kiyá public o nuksan goijjé? Tará, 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 tará ki? Ek doilla, dui doilla no. Kiyé direct goijjé, sorkari power. Kiyé sorkar sára goijjé, gar bole. Kiyé zator bole, kiyé kanunor bole, kiyé dhoilla bodhoilla bol beggún musolmanor uore estemal goijjé de. Zibare genocide en hoó. Te tis híbare kiyal goríyore direct héndilla goijjé de mokoddima. Ki goijjé de? Direct héndilla goijjé de. Tóile hé hísabor uore yíanor mazé kissú tata faibolla eçe fana loito aiccé kissú manúic en hoó. Baki ehón añárattu gorá forer, gorér ki? Añára ki goríyum de? Hítarallá mokoddima goijjé, tará na añsuredde mokoddimar mazé. Añárar maincé ki gorédde? Añárar zoriya ki óibo de? Óibar nái. Añárar zoriya ki óibo de? Añára ziyán gorír yían óibo de. Allar mazé híyanor uore hókum de. Híyan Allar torika de. Foriyar gán no. Ítara ziyán óre duniyar kuçore ki diyé de yían, duniyar kuçore, duniyaolaré, duniyar kuçolaré ham di raikké de yían. Rohingyar ikká focus ta fán. Rohingyar ikká focus ta fán. Kanuni karwai yó fán. System o nicottu ta fán. Kiyá genocide zará há, hítara sorkar, oinno sorkaror foti no táke. Héçe bútore saf foille óite fare, sossoraiyóre Mogor fiçor uore zait fare. Moge yían no buzedde. Ítara sorkar sira gorí felaiyé. Ehón hone zalar héndilla ekkán ciz aiyér dóile, ehón de eçe ítarare ítara azad di felaiyé. Héndilla ekkán hotá neelar, Moge neelar, Bormaye to hono no neela. Bormaye neelaile na óito de. Moge te neelar de. Bormaye zedin neelaibo, ítara añárattu azad loi felaiyé, yían mari dóriyore. En hoilé hédin óibo de, etodin no. Etodine Moge ege za hoibo. Toi Moge yían loiyé en hoódde ín beggín Borma eçe. Fulic dec bodoli bodoli mura golai diyé de, fot golai diyé de, kuçot golai diyé de, uikká golai diyé de, ín beggín fulic. Noóile Mondutti manúic dóille, uçe Mamput kengori loi zagói. Mamra mazé. Toi, héen hoilé, ítara añárar ekkán situation ot félai dibálla buli óre, añárare noiya bafe ekkán zalaiyóre situation ot félai dibálla buli cisibar ikká di feçaiyé de. Derittú to banaiyóre aiyé, táite tarár plan cúri zagói, abbar zoma goré plan ibare. Táitari bai cúri zagói, abbar zoma goré. Toi endilar mazé aijja Mog eddúr foijjonto aiccé. Mog aiccé, Min Aung Hlaing e Mogore fargarai der, yían no der, cis yían loiyóre hono ICJ loi baza nai. ICJ r moddima powerful, hondilla ítarar uore. Zetará hé thaimor mazé sorkar accíl, boucó bougri accíl, sorkaror dhaidhóñr accíl, amor di faitto, order di faitto, manúic margói, dórgói, hathgói, kanuni gorgói, íinor uore. Tóile mamalar manúic híin Min Aung Hlaing e kiyal gorí, manúic híinore óre golai raikké. Raikké de no, manúic híin eçe táikke de. Kintu uggúa maincóre guli maijjé né sóna, kessú goijjé né sóna, no, no. Kessú no goré. Manúic iín baáre asé de iín híinor asami noó. Baáre ziín hódine NUG mazé dhuñrer iínor asami noó. Iín te age lóti Yuruf Amerikar mazé táito de manúic. Kissú manúic mittinza tittinza hodún unti tunti loiyé de óileyo híin dure. Eçé ICJ duñribálla hodún sistem raikké, giya Amerikar duñribálla. Híin eçé age lóti asé de manúic, ítarar uore kes noó. Ítarar uore kes noó. Kiyá? NUG governmentor ugathá yó Aung San Suu Kyi yó dode. Ugathá yó Aung San Suu Kyi attuaremu, ugathá attuaremu beggúnore eçé bandiyóre raái diyé tin zonore. Tin lombor gua loiyóre eçé sorkar soledde NUG mazé. Tin lombor gua, dui lombor gua de noó. Tin lombor gua loiyóre sorkar soledde. Ene, toi baki cis yiánore uzaiyóre hoddúr loi zai farer hoódde tará yián. Ítara honókkan ham zodi taráttu gorá forer en hoilé añárálla, ítara yiánore óre bandí de. Hóde añárar main manúic óre tái giyé, yiánor faisala añára keéngorí goríyum, Ruáinggalla en hoó, Min Aung Hlaing e raái diyé. Hondilla hól gorí goijjé só. Añárálla ekkán faisala gorá forer, Ruáingga loi za forer en hoilé, óre raái diyé en hoó. Tóile NUG governmentor ziín manúic asé, NLD r manúic, hítara nize baze añáráre Bangali buli hoiyóre support goré. Hotáre hínsa goríyóre hoó, Bangali hodúnore añárar decót keéngorí loiyum en hoó. Dhoktor Ommi Ommi Tommi Ommi hoódde NUG, NLD r zimmadar, dhoóñr dhoóñr ziín asé, híin golai félai de híin eriya. Híine. Mane, hítara nize baze en hoó. Añáráre Bangali en hoó. Tóile añáráre Bangali en hoódde óile, hítara añáráre uin dibo fán laanne. Hétalla ítarattú hodún hálka, uitarare neta, ítara yó keéngorí affúe baindé de, ba keéngorí hol goríyóre baindé só. Hóde añáráttu neta nái en hoibolla, añárálla gorá foribó de yián kiyá, hol de beggín ítarar bútore, NLD r bútore. Ene, hóde añárar main power manúic zibá asé, ibá tóre bandí aijjé, Min Aung Hlaing e. Tóile añára inor faisala keéngorí gorír? Toi edún keéngorí gorór, uán gorí no farór. Edigín keéngorí gorór, duniyar ham beggún gorí farór, Ruáingar mosola taile moto hóde añárar manúic tóre, añára ítaralla buli faisala gorí no farir. Ítara iye neeliyóre faisala goríbo de. Ki biccác yiánor? Hondilla, hondilla de asé bakkol. Ibá hoódde bakkol. Bage goru hái félar, goruye bag hái félar, sóole de guda no mon, gudi no mon, sóol de numan no mon, fua de numan no mon, en hoódde fanor baro no mon, en hoódde seder beder hoódde híin dóriye. Héndilla kéla óiye. Akérotte ki? Zero. Añárar namor mazé. Hétalla ki zorurot de? Allaye hoiyé de yián. Óre cúnaliyar ekkán Ruáingattú tolla zan foran. Sobsete bora. Akérotte ki zorurot de? Yián zorurot de. Hétalla añárattú dunúa za forer mumikká. Ibá iye, ibá de duniyaiye kélar. Kanun ibá duniya, kanun mani óilde ze banaiyé, zará banaiyé, hítara mozin kélon. Allar kanunor mazé hédun nái. Allar kanun, duniyar kanun, tuáñtte foribólla bilatot, silatot, silanot za foribó. Allar kanun foribólla silanot za no foribó. Górot boitai buzí faror. Yían boitai ere ham gorí faror. Zon zon kanunor giróso boni faror. Kuran Córif mukammol buijjó, hádis Córif buijjó, buzíte no fare. Hádis Kuran mukammol buzí no fare. Tuñí ekkán ciz buijjó, híyan buzíyore baade yar ficottí aró 15 dóilla gorí buzíbar asé. 15 zone 15 dóilla buzé, tuáñr gán ek dóilla buzá de. Allar kanun. Te hétalla sobsete añára ziyán gorír yiáne betar, kanuni karwai gorédde yián hóraf ódde no, lekin ítara zedin kamiyab óibo, hondin añára kamiyab óiyum de, edin ítara kamiyab óibo de. Añára zedin kamiyab óiyum, hedin hítara hín bekkúne hedin faisala dibo de, tuáñra kamiyab óiyo, añára tuáñrare kamiyabi tiket dilam. Añára kamiyab óiyum de hédin, hítara hoibó de, añára tuáñrare kamiyabir tiket dilam. Tuáñra ar nai faiyó. Zodi se añára cúm zaigói, hítara iye óiyo hoibó de, mokoddima loddiya táa zabe, tuáñra cúm faiyó de yíanor sual no dibo, hisab no dibo. Mamala sai keén óiyo hoibó de. Hétalla bekkúne mehénnot gorí ar nai loibolla kucíc goró. Moilleyó faida, ziyata táileyó faida. Óhore cúnali Arkan, Ruáinga tolla jan foran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.